Shalom semua ya. Hello, everybody. Saya senang dan juga mau katakan terima kasih kepada kepimpinan BCM yang telah memberikan undangan untuk bawakan firman pada tengah hari ini. Just want to thank BCM for giving me the opportunity to share the word this afternoon. Oke, saya akan bawakan satu tema yang berbunyi kesetiaan Tuhan versus kesetiaan kita. So the theme of my message this afternoon is God's loyalty versus our loyalty. Saya memilih tajuk ini karena bila kita melihat dalam dunia hari ini, I chose this theme because when we look at the world today, kita dapati aspek kesetiaan ini mulai jatuh ataupun mulai pudar. we see that in this aspect of loyalty, everything is fading away. Kesetiaan dalam keluarga atau kesetiaan dalam pelayanan, kesetiaan dalam hal-hal yang lain, kita dapati mulai nampaknya seperti adanya pengaruh lain. Whether it's being loyal to our family, loyal to our spouse, or loyal to our ministry, we have other priorities right now. Kalau kita lihat dalam kitab Amsal, Proverbs, Even as we look at the book of Proverbs, pasal yang ke-19 ayat 22, ini kata firman Tuhan, sifat yang diinginkan pada seseorang adalah kesetiaan. In Proverbs 19 verse 22, it says, what a person desires is unfailing love. Lebih baik orang miskin daripada seorang pembohong. Better to be poor than a liar. Jadi kata Salomo di sini, lebih baiklah kita ni jadi miskin, papa kedana, daripada menjadi orang yang tidak setia, orang yang suka cover up banyak isu. So what the word of God is saying here is that it is better to be poor rather than to have loyalty somewhere else and to cover up whatever we are doing. Kesetiaan ini dicari Tuhan dalam setiap antara kita hari ini. This loyalty needs to be found among all of us this afternoon. Jadi apakah kita hari ini dalam status yang bagus dalam kesetiaan ataupun kita sedang mulai menjunam ke bawah? So what is our status of our loyalty this afternoon? Is it very good or is it slowly declining? Okey, saya akan bawa kamu teks saya punya khotbah itu lebih kepada daripada kitab Injil Matius pasal 21 ayat 12 hingga 14. So the text that is taken, the text that is taken from is from Matthew chapter 21 verses 12 to 14. Mungkin Joshua boleh bacakan. Right, let me read it in English. Matthew chapter 21 verses 12 to 14. Jesus entered the temple courts and drove out all who were buying and selling there. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. Verse 13. It is written, he said to them, my house will be called a house of prayer, but you are making it a den of robbers. Verse 14. The blind and the lame came to him at the temple and he healed them. Alright. Saya akan membawakan ini firman, saya akan cuba mengkaitkan petikan ini dengan faithfulness, kita punya kesetiaan kita. So today, Aki will be talking about our faithfulness. Dalam petikan ini sebelumnya kita melihat Yesus masuk ke Yerusalem dan sekarang masuk dalam ayat ini dia berkata dia masuk ke rumah Tuhan dan membersihkan, kata lain membersihkan itu bait Allah. And even as we look at this text, Jesus came into Jerusalem and he entered the temple, and we can see that Jesus cleansed the temple. Dalam proses sebagai seorang pelayan dalam kehidupan kita hari ini, and in the process of us being a minister in our lives today, kita boleh juga tanpa sedari ataupun dengan kesedaran boleh membawa ketidaksetiaan atau keduniawian dalam kehidupan kita. And we can, without knowing, bring things of the world into our lives. Kita boleh menjadikan bait Tuhan itu kotor. And we can dirty the goodness of God. Paulus berkata dalam 1 Korintus, kita adalah bait Allah. And in 1
First Corinthians it says we are the temple of God. Jadi kita adalah bait Tuhan, jadi kita perlu memastikan supaya kita senantiasa membersihkan kehidupan kita ini secara pribadi. And because we are the temple of God, we need to always make sure that we are clean in our lives. Jadi tadi saya kata kesetiaan ini kan dalam family pun kita cari, suami dengan isteri, mereka juga mencari kesetiaan antara suami isteri juga. And even in the context of a family, we can see that the husband and wife is asking each other for loyalty, is expecting loyalty from each other. Oleh karena gagal setia, kita melihat suami isteri ada yang berpisah, bercerai, dan rumah menjadi macam broken family begitu. And if there is no loyalty within the husband and wife, you can see that there is divorces, there is broken families. Waktu kamu yang sudah berkahwin lah, ya, for those of us who are married, waktu dating time, kita sangat setia dating. And when we are dating, we are very loyal to the person. Kita sangat sabar, kita boleh bersabar, boleh panjang sabar lah kata lain. And can be very patient with the person. Saya pernah alami. I have gone through this before. Saya pernah tunggu isteri saya waktu itu adalah girlfriend lebih daripada 1 jam. Tunggu dia lebih daripada 1 jam. When I was dating my current wife, that I was dating, I can wait for her for an hour. Karena zaman saya dulu tak ada handphone, jadi hanya ada public phone saja. Because during my time there wasn't any handphones, there was only public phones available to us. Jadi komunikasi tak boleh menghubungi lah. So it's very hard for us to contact one another. Salah komunikasi kami dua, saya tunggu dia di Kota Raya, di KL, dia sudah balik rumah di Kajang. And while I was waiting for her in the city, she was already at home. Itu dulu. That was before. Waktu dating. That was when I was dating. Lepas married kan? But after we got married, kalau mau pergi ke dinner, wedding dinner, anything. If you want to go for a dinner, kalau isteri lambat 20 minit kita sudah seperti, kenapa ni sangat lama make up lah, itulah inilah, you know. We waited for about 20 minutes, then we asked them, why are you doing your makeup for so long? After married, kita punya sistem mulai berubah. After we have gotten married, our system begins to change. Waktu dating, kalau isteri macam tergelincir, mau jatuh, kita tolong dia, angkat dia. Kita kata, kamu cedera ke? Kamu okey tak? You know? When we're dating, when our partner almost fell down, we will check with them, are you okay? Are you hurt or anything? Lepas kahwin, but after we married, kalau isteri kita tergelincir, seperti mau jatuh, our wife almost fell down, atau suami juga, or even our husband as well, kita kata, kamu ni buta ke? Tak nampak ke? Then we will tell them, are you blind or something? Did you not see? Juga kita boleh ke satu lagi tahap, iaitu kalau kita kasih satu informasi kepada isteri kita, maksudnya waktu dating time lah. Dating time, we give information to our girlfriend while dating. Mungkin dia tak dapat dengar, kita masih boleh repeat few times, kita boleh repeat kepada dia. Maybe the other person didn't manage to hear, so we can repeat ourselves for a few more times. Lepas kahwin, but after marriage, right? Semua ubah. All of this has changed. Satu kali informasi tak dengar, you peka ke apa? And when they didn't hear for one time, you ask them, are you deaf or something? Saya rasa antara di sini dalam room sini mungkin yang sudah married, mungkin kamu orang faham apa yang saya sedang sampaikan. Maybe in this room some of us are married and understand what I'm trying to say here. Oleh kerana tak boleh menunggu, oleh kerana isteri tak begitu atau suami tak begitu ikut flow suami isteri, mereka ada yang sampai ke level mau berpisah ataupun ke ekstrim adalah cerai. And you can see that sometimes we cannot flow with our husbands or with our wife, and up to the point where we are almost wanting to separate with them. Jadi kuncinya di sini kita lihat adalah kesetiaan antara suami isteri dan juga komunikasi antara mereka berdua.
So what is the key here which can help husband and wife to be loyal is communication. So daripada Injil Matius ini, saya nak bawa dua perkara yang kita mau lihat pada tengah hari ini. And from the Gospel of Matthew and our text today, I just want to bring to us 2 points. Yang pertama, untuk kekal setia, And the first point for us to remain loyal, kita baca balik ayat 12. Maybe Joshua boleh baca balik ayat 12. as we read back to verse 12, Jesus entered the temple courts and drove out all who were buying and selling there. Jadi yang pertama adalah kita perlu melakukan pengudusan hati kita. So the first key to remaining loyal is we need to sanctify our hearts. Karena hati merupakan pusat perhatian Tuhan. Because our hearts is where God dwells. Tuhan melihat kondisi hati kita dari masa ke semasa, even 24 jam, 24/7. God is constantly looking at the condition of our hearts all the time, 24/7. Hati merupakan tempat kita mengubah karakter, kita punya tempat untuk pertumbuhan. Our heart is the place where it begins to change our character, change who we are as a person. Jadi bila Yesus masuk ke bait Allah, dia melihat orang sedang menjual dan mereka merosakkan kondisi bait Allah waktu itu. So when Jesus was entered the temple and he saw these people selling and just trading and doing business there, he just went in there and cleansed the temple. Tapi Tuhan mau melihat pertumbuhan, mau melihat satu pertobatan yang sungguh-sungguh dalam kehidupan kita. But Jesus wants to see in our lives that there is a reverence towards the temple of God. Dalam Yohanes pasal 15 dikatakan tentang pokok yang berbuah ataupun cabang-cabang yang berbuah. And in John chapter 15, you can see that the vine is bearing fruit. Bila baca Yohanes 15, saya teringat satu cerita. When I'm reading John chapter 15, I'm reminded of a story. Di waktu saya masih sekolah rendah, When I was still in primary school, di rumah bapa emak saya ada satu pokok mango tree yang agak pendek, tak begitu tinggi sangat. there was a mango tree in my dad's house that was very low. Dia agak lebat dia punya daun, tapi dia punya ketinggian mungkin dalam 9 kaki, 10 kaki, that's dia punya height dia. The leaves were very wide, but the tree itself was very short. Tapi dia sudah bertumbuh bertahun-tahun, tapi tidak pernah ada buah. And this tree has been there for years, but after so many years, the tree has not borne any fruit. Dan satu kali bapa saya kata, kasih potong sajalah itu pokok sebab dia tak ada kasih hasil kepada kita. And there was one time my dad said, let's just cut down the tree because it's not giving us anything. Waktu itu saya sudah kenal Tuhan, masih baru bertobat. And that time, I've already become a Christian and gave Bapa emak saya belum lagi kenal Yesus. my parents, my dad has not received Jesus yet. Mereka masih Hindu lah. He was still a Hindu back then. So emak saya kata begini, So my dad said this. untuk membuatkan itu pokok berbuah, And for the tree to bear fruit, dia kata ambil itu penyapu, seliper, pukul itu pokok setiap pagi. and to take the slipper every morning to hit the tree. Penyapu dan juga seliper. Every morning kasih pukul itu pokok. And every morning you take the broom and the slipper and you hit the tree Supaya itu pokok rasa malu so that the tree will feel shame, dan akan berbuah. will bear fruit. Dan saya ini kerana masih baru Kristian, so saya pun ikutlah arahan emak saya itu. And because that time I was just a new Christian, so whatever the person said, I just followed. So every day saya setia So every morning I will faithfully, pukul tu pokok dengan seliper dengan penyapu I will beat the tree with the slipper and the broom for almost 1 year. for almost 1 year. Lepas tahun kedua, tahun seterusnya, And in the second year, tu pokok mango tree memang berbuah. and the tree actually bear fruit on the second year. Okey.
ini adalah satu kepercayaan orang Hindu lah, orang India So percaya. this is one of the belief of the Hindu religion. Bahawa bila ada benda tak ada berbuah, macam pokok lah, you And boleh something pakai that's not bearing fruit. you boleh pakai slipper atau penyapu pukul tu pokok supaya dia boleh rasa malu dan berbuah. So you can use the slipper or the broom to whack the tree until it bear fruit. Dan lepas saya melihat dia berbuah, saya pun heran. Oh, betul, berarti itu slipper ada power untuk menguatkan itu pokok berbuah. So after seeing all these things happen, I start to become suspicious. Will this really happen? Jadi saya bertumbuh sebagai seorang Kristian dengan satu mentalitas berfikir bahawa untuk membuatkan pokok berbuah, penyapu dengan slipper adalah kuncinya untuk menolong dia berbuah. So even as a Christian, I had this thinking that if I follow, like let's say we take the broom or the slipper to whack the tree, this is the key for the tree to bear fruit. Tapi itu adalah macam kebetulan saja itu pokok berbuah actually. You know, But then, the following year. The following year is actually the right time for the tree to bear fruit. Bukan kerana penyapu atau ini. Jadi saya punya otak fikir bahawa oh lain kali kalau saya punya rumah ada pokok, saya kena pakai ini penyapu dan ini slipper, hantam baik-baik supaya dia berbuah. So that time I was thinking next time if I have a tree in my house and I want it to bear fruit, I will just beat the tree with the broom. Ini hanya satu informasi untuk kamu saja. Bagaimana some orang India yang agama Hindu, mereka percaya kepada aspek seperti ini. So this is just some information for all of us to see into. Jangan try di rumah sebab ini bukan sesuatu yang digalakkan. Don't try this at home. Tapi saya sudah bertobat lah. Lepas tu saya sudah rasa ini something wrong dengan teaching. Ini adalah kepercayaan kolot orang-orang Hindu waktu itulah. At the time I knew, after studying, I knew that this was something that is not right. Jadi dalam Injil Matius, even dalam Injil Yohanes, kita melihat Yesus mengatakan bahawa setiap pohon yang baik, dia menghasilkan buah yang baik. And in John chapter 15, we say that the vine will bear good fruit. A good vine will bear good fruit. Jadi, bila kita menghasilkan buah yang baik, secara otomatis kesetiaan harus datang dalam kehidupan kita. So in order to bear fruit, there needs to be loyalty in our lives, to be faithful. Jadi bila kita mengkuduskan hati kita, kita membuat sanctification, pengudusan, kita melihat bahawa hidupan kita ni mulai berubah kepada hidup yang berbuah. So even as we sanctify our hearts, right, you can see that our lives will begin to bear fruit. Hari ini gereja kita melihat And today we can see in the church membawakan sistem dunia dalam church. that there is a worldly system in the church. Kita bukan lagi ikuti, bukan membawa sistem kerajaan Tuhan. We no longer bring the system of the Kita kingdom. mulai menggunakan the corporate world system, sistem dunia yang mulai menyimpang, kita bawa dalam church system. And we have sort of joined the corporate system into the system of our church. Saya tidak anti, tapi sesuatu yang perlu kita pertimbangkan. It is not something that I against, but it's something for us to think about. Ada perkara yang bagus kita boleh apply dalam gereja, There are good things that we can apply in the church. ada yang tidak boleh. There are some that we cannot apply. Jadi cara pribadi sebagai seorang Kristian, sebagai seorang murid Kristus, So personally, as a Christian, as a Kita- student of kita Christ, juga membiarkan sistem dunia datang dalam kehidupan kita. and we allow these systems to come into our life, Kita berkompromi and we compromise dengan sistem dunia. with the system of the world. Jadi bagi saya, kunci untuk kita menghancurkan sistem dunia dalam kehidupan kita adalah time alone with God. So the key for us to destroy or crush the system of the world is to spend time alone with God. Waktu pribadi kita dengan Tuhan adalah kunci untuk kita menghancurkan sistem ataupun kita berkompromi itu kita boleh patahkan. Our quiet time with God will help us to not compromise and to allow the system of the world to come. Ayat 13 dikatakan, ada tertulis, rumahku akan disebut rumah doa.
in verse 13 it says, my house will be called a house of prayer. Jadi kita mulai hari ini sudah mulai kurang untuk ada waktu untuk taukau. And now Berdoa. even as we have much less time to pray. Ini pengalaman pribadi saya. And this is a personal experience. Bila masuk full time, When I entered full time, masuk ke sekolah Alkitab I went to Bible school, dan mulai melayani Tuhan. began to serve God. Tapi bila tahun demi tahun bergerak, But even as the years were going by, kita mulai ada banyak tanggung jawab. we have more and more responsibilities. Banyak perkara perlu dilakukan, program after program. There's so many things to do. There's so many programs Jadi after semua programs. ini mengambil waktu saya dengan Tuhan. So all of this has taken up my time with God. Kita sibuk dengan ministry. We are so busy with ministry and just doing ministry. Tapi kita lupa ministry bukan segala-galanya. Itu bukan yang terutama. Kita dengan Tuhan, hubungan kita dengan Tuhan adalah yang penting. But we forget that ministry is not everything, but our relationship with God is priority. But bila kita ada hubungan dekat dengan Tuhan, kita akan melihat mujizat dalam hidupan kita. And when we have a close and intimate relationship with God, we will see miracles happen in our lives. Jadi itulah kuncinya, syaratnya. So that is one of the key. Yaitu bergaul dengan Tuhan ataupun time alone with God. It is to spend time with God. Ini adalah fondasi setiap orang Kristian. This is the foundation of every Christian. Dan orang Kristian sudah mulai macam muak. Maksudnya sudah fed up mendengar time alone with God, pray. Sudah mulai rasa muak sekarang. And Christians have been very sick of listening to the same thing over and over again. Karena kita sudah mulai mencampur adukkan sistem dunia dengan sistem kerajaan Tuhan, kita kasih rojak. It is because we have mixed both systems, system of the world and system of the world together. Kita mungkin daripada gereja yang besar. Maybe we are from a big church, Kita mungkin terkenal. and maybe we are famous. Tapi mungkin dalam rohani kita mungkin gagal. But maybe in our spiritual lives we are failing. Jadi ini yang kita perlu mulai sekarang perlu membuat sedikit perubahan. So this is something that we have to change. Beberapa tahun yang lalu, So a few years ago, saya menggunakan saya punya banyak waktu malam dengan laptop. Itu kerja gereja lah. so I use a lot of my night time on the laptop to do church work. Saya sampai lepas pukul 5 habis office hour, dan balik ke rumah, dan kadang-kadang pergi lawatan, dan saya after lawatan balik jam 10, saya akan continue do my tugas-tugas pelayanan lah. So after office hours, I'll just go home and I'll go out with my children. And then when I come back, I'll just continue to do church work. Sampai saya di katil pun saya pakai laptop buat kerja. And up to the point when I'm even on my bed, I will still do my work. Dan isteri berkata, My wife said to me, kamu kahwin dengan laptop ke kahwin dengan saya? did you marry the laptop or did you marry me? Dan jujur, saya almost every night saya will spend my time dengan laptop sampai boleh jadi jam 12, 1 pagi. And almost every night, I would spend time on my laptop until 12 or 1 in the morning. Tapi kata-kata isteri itu membuat saya sedikit sedarlah. So the words of my wife sort of woke me up. Dia tegur saya, kamu kahwin laptop atau kahwin dengan saya? She sort of challenged me, did you marry the laptop or did you marry me? Komunikasi breakdown. So there was some communication breakdown. Kami tidak boleh banyak bergaul karena saya sibuk dengan church ministry. And you cannot argue, cannot say that, can't you see that I'm busy with church ministry? Masa doa pun sudah pun singkat. And even my praying time also. Karena too tired. Lepas buat kerja jam 1 pagi, 5 minutes doa, tidur. And because I was so tired, my praying time is a lesson, and after praying for 5 minutes, then I'll continue to sleep. Apakah ini ciri yang Tuhan sedang cari sebagai seorang hamba Tuhan? So what is God trying to find
in the servant of God. Apakah orang seperti ini yang Tuhan sedang cari? Macam saya tadi, So is this what God is looking for? yang tidak ada waktu dengan Tuhan, We're not spending time with God, sibuk dengan pelayanan terus. just busy with our ministry. Makanya dalam Matius ini dikatakan, dia datang dalam rumah Tuhan, dia membersihkan rumah Tuhan itu. Whereas we can see in this chapter that when Jesus entered the house of God, he cleansed the house of God. Jadi hari ini kalau kita sudah menyimpang atau sudah berkompromi, kita perlu membuat satu sanctification, pengudusan. So today in our lives, if we have sort of compromise, we need to do some sort of sanctification. Kalau kita sekarang kurang berdoa, saya rasa kita perlu balik kembali kepada Tuhan. And if we are not praying a lot, we need to come back to God. Sebab rumahku akan disebut rumah doa, kata firman Tuhan. Because the word says, my house will be called a house of prayer. Even gereja pun hari ini, Even in the church today, kita perlu ubah sistem dia, we need to change the system as well. menjadikan sistem rohani, To make it a spiritual system, menekankan jemaat Tuhan kepada kepentingan tentang doa. to preach the gospel, to show the congregation the importance of prayer. Tapi bukan berarti kamu tak akan ada masalah, kamu tak akan ada tekanan. But it's not saying that we will not face any sort of challenges. Walaupun kita berdoa pun, masalah pasti akan datang. Even though we pray, challenges and problems will still come. Seperti Nabi Elia memperbaiki kembali mezbah dan dia mulai kasih korban kepada Tuhan. Elijah, right? Ya, Elijah. And even as we can see that Elijah, he brings Membetulkan sacrifice to God mezbah, the altar, dia kasih betulkan. and to cleanse the altar. Dan api daripada surga datang membakar korban tersebut. And fire from heaven came down and consumed. Nah, the Ini yang kita sacrifice. perlukan. Ini yang kita perlukan. Kita punya altar perlu diperbaiki. So this is what we need to do. We need to fix our altar. Jadi yang pertama saudara, kita perlu membuat satu pengudusan supaya kita punya hidupan doa mulai diperbaiki di hadapan Tuhan. So firstly, we need to sanctify our hearts so that we can come back to the position of prayer. Yang kedua, And secondly, bila kita membuat pengudusan hati kita sebagainya, and when we have done all this sanctification, Bila in our kita- hearts, setia kepada Tuhan, and we are faithful to God. perhatikan sekarang Matius 21 yang sama our text tadi, ayat 14. Mungkin Joshua boleh bacakan ayat 14. And in our text in verse 14, it says, the blind and the lame came to him at the temple, and he healed them. Mereka ini dikatakan orang-orang buta, orang-orang timpang di luar daripada church. So it says that the blind and the lame is outside of the church. Lepas pengudusan bait Allah, After sanctification sudah after terjadi, sanctification has happened, Tuhan mulai menyembuhkan orang-orang buta, God began to heal the blind. menyembuhkan orang-orang sakit. God began to heal the people who are sick. Jadi yang kedua adalah revival akan terjadi dalam hidupan kita. So secondly, after we have sanctified our hearts, revival will happen. Kita ada kebaktian kebangunan rohani, revival meetings dalam church. We'll have many revival meetings in our church. Kita panggil pastor ini, pastor itu datang untuk revive our church. And we'll call this pastor, we'll call that pastor to come and revive our church. Itu okey, satu motivasi lah melalui khotbah itu pastor, Tuhan boleh bicara untuk membuat satu kebangunan rohani di dalam gereja, kan? So that is sort of like a motivation for people to come. Tetapi revival bermula daripada diri sendiri. But revival begins with us. Kalau saya dan kamu tidak boleh berubah, Because if you and I cannot change, susah untuk Tuhan campur tangan. it's very hard for God to intervene. In our Yesus lives. mengkuduskan, membersihkan bait Allah. We need to sanctify the temple of God, Menghalau semua orang yang menjual beli dalam rumah Tuhan. to chase away those who are selling things in the temple. Maybe dalam hidupan kita hari ini dengan dunia moden sekarang, Maybe in our lives and in the modern world today, dengan smartphone kita, kita punya tab, iPad, or laptop, anything,
even our electrical devices. Kita boleh akses dengan perkara-perkara yang boleh merosakkan rohani kita. We can have access to things that will destroy our spiritual life. Sebab itu kita perlu membangun kembali our passion. So we need to find back our passion. Kita punya api perlu di-reignite. We need to reignite the fire that is within us. Jadi kalau kita punya api tidak dibangunkan balik, dinyalakan kembali, So if our fire in us is not being ignited once again, tidak ada revival. there won't be any revival. Karena dunia moden begitu kuat kontrol hari ini setiap jemaat-jemaat Tuhan, para pastor-pastor pun. Because the world today is so powerful that it's able to control the pastors and the leaders in the church. Living together is become normal hari ini. Couples that are not married and are living together is something that is very normal. LGBT normal. LGBT is very normal today. Minum minuman keras normal. Being an alcoholic is very normal. Dan kita boleh list down teruslah ya. Banyak perkara become a normal untuk orang Kristian. And we can list down so many things that has been normalized for us as Christians. Living together karena orang lain pun buat. It's become a normal untuk dunia hari ini. Everything is normal because everyone is doing it. Dengan kondisi macam ini, With this bagaimana kind of condition, bagaimana revival akan berlaku dalam kehidupan saya dan juga gereja? if this kind of condition happening, how will revival happen in my life and happen in the church? Jadi kita perlu sebagai seorang hamba Tuhan mengkuduskan gereja kita dulu. So even as servants of God, we need to sanctify the church. Talk to our leaders, jumpa dengan pemimpin kita, beritahu mereka tentang kita punya pengharapan dan juga apa yang Tuhan mau kita buat. We need to speak to our leaders and speak with them and tell them what God wants to do. Untuk melihat revival, kita perlu mengkuduskan hati kita. See revival, we need to sanctify our hearts. Berapa tahun yang lepas saya dalam meeting pemimpin, saya kata macam ini. A few years ago, I was speaking in a leaders meeting. Saya kata kalau pemimpin tidak ada passion untuk for the lost, tidak ada passion untuk menginjili, And I said this to the leaders: if a leader does not have a passion for the lost, saya kata jangan harap gereja akan bertumbuh. I said that if you don't have this passion, don't hope that the church will grow. Kalau kamu tak ada hati untuk menginjili orang yang belum kenal Yesus, jangan harap gereja itu bertumbuh. If you don't have any passion for the lost, don't expect the church to grow. Jadi secara pribadi setiap pemimpin, even pastor, pemimpin and jemaat perlu ada satu passion, api yang membara untuk menginjili. So personally, as pastors, as leaders, and as ministers, we need to have a passion for the lost. Perhatikan dalam Yesaya 29 ayat Isaiah 19. chapter 29. 29 ayat 13. Mungkin Yosua boleh bacakan. In Isaiah chapter 29 verse 13, it says, "The Lord says, these people come near to me with their mouth and honor me with their lips, but their hearts are far from me. Their worship of me is based on merely human rules they have been taught." Saya ambil bagian itu, hati mereka jauh daripada Tuhan. Even as we look, but their hearts are far from me. Berarti mereka itu adalah munafik ataupun berpura-pura. So maybe they are just pretending. Mereka pakai face mask. Hari ini kita pakai face mask. Semua All orang. of us are wearing masks. Yang ini mask untuk keselamatan daripada virus. But this mask that we wear is to protect us from the virus. Tapi banyak hari ini para pastor-pastor sendiri pun memakai topeng di atas mimbar. So a lot of our pastors today are wearing masks. Orang kata cakap tak serupa bikin. People will say what they say is not same as what they do. Correct. Munafik lah ataupun berpura-pura. You say something tapi kamu tidak lakukan langsung. So everything they do is just pretense. Jadi kalau inilah kita punya level pelayanan ataupun kita pakai topeng dalam pelayanan, saya rasa itu kesetiaan sudah pun hancur. So I think that if we even as we serve, but if we wear our mask to serve, our loyalty to God is broken.
Tema saya adalah kesetiaan Tuhan versus kesetiaan kita. And my theme for today is God's loyalty versus our loyalty. Kesetiaan Tuhan memang tak dapat dipersoalkan. Dia memang setia. God's loyalty cannot be questioned. He will always be God's loyal. faithfulness. God's faithfulness can never Tapi be questioned. kita punya kesetiaan itulah yang perlu dipersoalkan. But it is our faithfulness that needs to be questioned. Jadi sekarang lepas membaca ini teks Matius 21 ini, kita melihat lepas pembersihan dan ayat yang sambung dikatakan bahwa lepas Yesus mengkuduskan itu rumah bait Allah, datang orang-orang sakit dan mereka disembuhkan. So even as we have read our text today, that after Jesus has cleansed the temple and the temple is clean, that the blind and the lame came to the temple. Secara pribadi, Personally, bila kita membersihkan diri kita, when we cleanse ourselves, kita akan melihat orang datang kepada kita untuk mencari harapan yang kita miliki. you will find that people will start to approach us to look for hope. Kita ada harapan dalam Kristus. Our hope is in Christ. Tapi kita punya kawan yang di luar tu yang bukan Kristian, mereka tidak ada hope, tak ada harapan. But our friends outside who are not Christians, they do not have any hope. Tapi yang pertama kita perlu membuat pengudusan diri. But first, we need to sanctify ourselves. Jangan lagi berkompromi. Let us not compromise. Karena kadang-kadang kita macam terdesak dalam tekanan seperti itu. So, because we will be... Sorry, can you repeat that, Pastor? Sometimes kita dalam keadaan yang tertekan, berarti kita macam tertekan untuk berkompromi. Sometimes we are pressured to compromise. Kita rasa macam sekali buat pun tak apalah, it's okay. We feel that, if we do it once, it's okay. Dan kita rasa nanti Holy Communion Service, saya boleh minta maaf, kita boleh ampuni. And we can come to the communion service and we can ask God for forgiveness. Jadi, that kind of mentality kadang-kadang kita miliki, orang Kristian. So a lot of Christians have this sort of mentality. Perjamuan kudus boleh kuduskan hati dosa kita. So sanctification can clear us of our sin. Holy Communion, kita rasa perjamuan Holy Communion boleh mengkuduskan dosa kita. Or we think that Holy Communion can clear us of our sin. Jadi Holy Communion itu adalah seperti tiket untuk kita diampuni. So we see Holy Communion as some sort of ticket for us to be forgiven. Ini banyak orang Kristen fikir seperti itu. So there are many Christians who think like this. Jadi fokus kepada Kristus. So our focus must be on Christ. Karena revival datang bila kita duduk di bawah kaki Tuhan. Because revival will come when we sit at the feet of Jesus. Orang lain akan diberkati melalui kita. Other people will be blessed because of us. Orang buta, orang lumpuh, semua akan disembuhkan melalui kita. Those who are blind, those who are lame, they will be blessed through us. Jadi pegang kepada kesetiaan. So hold on to the faithfulness. Jangan menyerah. Don't give up. Walaupun kita punya perjalanan cukup mencabar, Even though our journey is very challenging, ingatlah, remember, Tuhan bersama dengan kamu. God is with you always. Tuhan tidak pernah meninggalkan kamu. God has never left you. Dia bersama dengan kamu dalam lembah-lembah kekelaman. He's with you through the storm. Dalam keadaan yang tertekan, depresi, anything pun kita lalui. Anything that will challenge us and everything that we go through. Jadi saya mau mengakhiri And even as I end this sermon, kesetiaan Tuhan tak perlu dipersoalkan, God's faithfulness does not need to be questioned. hanya soalkan kesetiaan kita. It is only our faithfulness that needs to be questioned. Waktu kita dengan Tuhan itu kita punya waktu doa kita. So our time with God is when we pray. Kita mungkin sibuk dengan assignment, sibuk dengan pekerjaan, pelayanan. Maybe we are very busy with our assignments, with our responsibilities, with our ministry. Tapi kita ke dalam keadaan yang dikatakan end times. And even as we are in the end times, Kita perlu membuat persiapan. we need to be ready. Kita perlu membuat persiapan untuk diangkat oleh Tuhan. We need to be ready to be taken back by God. Rapture. Kita harus siap untuk rapture. We need to prepare ourselves for the rapture.
Jadi untuk berlaku seperti itu, kita perlu membuatkan pengudusan, kita perlu bersiap untuk revival supaya Tuhan angkat kita. So we need ourselves to sanctify ourselves so that revival will happen and then Jesus will come to take us back. Seperti Daud dikatakan, the man after God's heart, orang yang berkenan di hati Allah. That David, who is a man after God's own heart. Nah, kita mau ke level seperti itu. We need to come to that level. Even kepada Nabi Nuh, Tuhan kata dia adalah orang benar. Noah. Or even Noah, God says that he's a righteous man. Even kepada Ayub dikatakan dia adalah orang benar. And Job. Even God says that Job was a righteous man. So kita perlukan bukan pangkat, tetapi kita perlukan gaya hidup macam mereka. And this is, we need to live our lives and these people will be our example. Kita boleh ordain minister, kita boleh license minister, kita boleh daripada gereja besar, tetapi semuanya akan jadi rugi kalau doa kita dengan Tuhan tidak berkualiti. So we can be ordained ministers, we can be licensed ministers, we might be serving in a big church. But if our time with God is not strong, all this will become nothing. So saya mau akhiri dengan doa untuk kamu dan saya juga supaya kita mempersiapkan diri kita. And I want to end with a prayer for all of us that we will be. Dengan COVID-19, dengan ibadah online, on-site maupun online, All this COVID-19 and our hybrid services, kita melihat banyak jemaat Tuhan mulai tidak akses kepada kita punya live streaming, you maybe pakai Facebook ke ataupun YouTube. and we can see many people having access to our services. Bila kami membuat kajian, And even as we do research, kami dapati banyak juga jemaat-jemaat di gereja, not only kajian, tapi juga tempat-tempat lain sudah mulai pasif. and we can see not only in our church but other churches, they are being very passive. Since online, mereka boleh pergi ke lain church lah, kerana dia orang boleh live stream mana-mana gereja, you can go to American church, you can go to Australia, you can go everywhere. As churches are online, we can stream to different churches even across the world. Tapi kuncinya adalah quality rohani. But the key is a quality spiritual life. Apakah mereka ini adalah orang yang berdoa? So for those who pray, Apakah mereka ini adalah orang yang setia kepada Tuhan? are these people loyal, faithful to God? Apakah mereka ini adalah orang yang bertahan kepada kesetiaan kepada Tuhan? Or these people persevere and be faithful, continue to be faithful to God? Saya berdoa Can we pray? supaya kita semua juga mempersiapkan kita punya hidupan, dikuduskan dan bersiap untuk revival. So that we will pray, that we will sanctify our hearts and that we will be ready for revival. Mari kita berdoa. Let us pray. Terima kasih Tuhan. Puji namamu Yesus. Kurabasandara baraba sikiriandara ba. Siriandara baraba riandara baraba kuriandara ba. Glory Jesus, glory God, glory God, glory God. Terlalu banyak pekerjaan, terlalu banyak pelayanan, terlalu banyak kerja-kerja rumah. There's too much work, there's too much responsibilities, too many assignments. Boleh menjauhkan kita daripada waktu kita dengan Tuhan. That can bring us away from spending time with God. Tapi kita perlu mencari waktu. We need to find time. Kita perlu mencari waktu. We need to find time. Seperti Yesus. Like Jesus. Di pagi-pagi hari, pagi-pagi masih gelap, dia mencari waktu untuk berdoa. In the early hours of the morning when it's still dark, we find time to pray. Dia tahu dia ada satu pelayanan yang cukup panjang dan sibuk, tapi dia menyiapkan diri dengan doa dengan Bapa di surga. We know that he has a very tiring, very long ministry, but he still find time to spend time with God. Kita pun dalam kondisi yang sama. We are in the same condition. Kita pun sibuk. We are also busy, Kita perlukan waktu kita dengan Tuhan, time alone with God. but we need our time alone with God. Haleluya, terima kasih Tuhan.
Puji namamu Yesus. Kurama sandaraba sikiriandaraba riandaraba. Oh glory Jesus. Layaklah kau Yesus. Layaklah kau Yesus. Terima kasih Rama sandaraba riande. Ribakaraba riandaraba riandaraba. Pulihkan hidupan kami. Pulihkan hidupan kami. Restore. Haleluya. Rama sikiriandaraba riandaraba. Rohani kami dipulihkan Tuhan. Rohani kami dipulihkan. Dibangunkan ya Bapa. Haleluya. Lima karayanda raba sikirianda raba. Berlakunya sanctification, pengudusan dalam hati kami Tuhan secara pribadi. Lord, we will sanctify our hearts. Biarlah kami bersiap untuk mengalami revival pribadi maupun dalam gereja kami Tuhan. Let us be ready to experience a personal revival and also revival in our church. Kami mau lebih setia kepada Tuhan. Want to be more faithful to you. Kami mau lebih dekat dengan Tuhan. Want to be closer to you. Orang yang dekat dengan Tuhan sajalah Those who are close to you dia akan setia kepada Tuhan. only be faithful to you. Seperti komunikasi suami istri. It's like a communication between the husband and wife. Suami istri yang selalu berkomunikasi, A couple that is always communicating. tukar pandangan, There will be changes in views, mereka ini akan kekal setia. but they will be faithful to one another Karena mereka selalu berkomunikasi. because they are always communicating. Bila kita dengan Tuhan selalu berkomunikasi, Even as we continuously communicate with God, kita akan kekal setia dengan Tuhan. we will always be faithful to Him. Haleluya, terima kasih Tuhan. Mungkin di waktu ini saya juga nak doa untuk kamu yang mungkin kurang sehat, kamu yang mungkin sakit. Kalau ada di sini, Pray for those who are sick in the body. ya mungkin ada yang positif, maybe kamu yang tidak begitu sehat di saat-saat ini. Kalau kamu ada, maybe kamu boleh letakkan tangan kamu kepada hati. For those who are not feeling well, you can place your hand upon your heart Ya, saya akan doa untuk kamu. and I'll pray for you. Terima kasih Tuhan. Rian Daraba. Bapa di surga, terima kasih Father in heaven, we thank you. untuk mereka yang telah Engkau pilih, yang telah Kau panggil. For those who have chosen, for those who have called. Saat ini yang mereka ini yang kurang sehat, At this time, even as they are not feeling well, kami doakan, kami declare, kami mengatakan penyembuhan dalam hidupan mereka. pray and declare healing upon their lives. Kami bicarakan, we speak the healing, kami bicarakan penyembuhan dalam hidup mereka. Speak the healing upon their lives right now. Daripada segala COVID-19, kami patahkan dalam nama Yesus Kristus. All COVID-19 symptoms in Jesus' name. Maupun juga yang sakit yang lain Tuhan. For those who have other sicknesses, oh God, Saya berdoa agar penyembuhan Tuhan, Engkau Jehovah Rafa, pray that Lord, yes, you are the Jehovah Rapha, Engkau sembuhkan mereka ya Bapa. that you will heal them, oh God. Berkati mereka ya Tuhan. God, you will bless them. Terpuji namamu Yesus. Praise you, Jesus. Saya serahkan seluruh para pengajar maupun seluruh pelajar di tempat ini. I surrender all the lecturers and all the students. Terima kasih Tuhan untuk kesetiaan mereka dalam melayani, dalam mengajar, mengatur dalam pengurusan di sekolah Alkitab ini. Thank you, Lord, for your faithfulness in serving, in teaching, and managing this. Untuk juga pelajar yang juga memberikan yang terbaik dalam pendidikan mereka masing-masing. Give their best in whatever thing they do. Saya mendoakan supaya kami semua Tuhan But I pray that all of us kekal utamakan Tuhan, yaitu waktu doa kami dengan Engkau. that will be faithful in spending time with you. Ajar kami Tuhan, That you will teach us, oh God. kalau kami sudah gagal selama ini, We have failed all this while. gagal untuk luangkan waktu dengan Tuhan, We have failed to spend time with you. ampuni kami. God, you will forgive us. Kami mau bertobat, We pray. kami mau repent, kami mau kembali kepada Tuhan. Repent and come back to you. Terima kasih Bapa. Thank you, Father. Saya berkati sekolah Alkitab BCM, Surrender this into your hands. Kau berkati daripada kepimpinan sampai semua pelajar-pelajar. Bless them in leading the Biarlah students. anugerah kuasa Tuhan memberkati mereka semua. Lord, your power will be upon them.
Terima kasih Yesus. Thank you, Jesus, Kami bersyukur buat waktu ini. for this time, Kami serahkan segala pujian, hormat bagi nama Tuhan Yesus. for the glory and honor goes to your name. Semuanya kami telah berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. All this we pray in your name. Amen. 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 Amen.